Peb tso ntoo. Ua, tuav txog nram tsev ua. Tus koj kuv tus, tus txoj hlua koj pas tas kuv yeej txog tas kuv ua tus xwb los. Mus ib tug ntxiv xwb. Ua, tsawb yuav luag tiag. Ua, ua. Muaj ceem hu yuav yug. Tas lauj, peb kawm tso ntoo tas. Tau kiag lauj. Tau kiag nas lauj. Tau kiag nas lauj. Nkais tau pob mus nra yuav mus dawj ntoo, cov phooj ywg. Sab ntshav tas. Ua, ua, ua. Koj saib tsawb los tag os. Muaj ceem tas tas. Ua, pob tsev. Tuaj twb tsis pom leb khuab khuab li, pas tas khuab ntau ha. Tas koj pob tias tub ua cov mab khuab khuab tus.